Bapare Devguru Kaka Paresh Debbarma boroni aso actress ka hammana nung nahari toni khani aro babare ang tapuno nuksio Sunny Leon song tai diba barti sangse paigla khani no actress na blai nang dancing kurungla saya hanai tongmani no tini hingitai saya oyog dia tai tini hingkang sanani no nangkha tamni hingke kaitha boroni musamung viral video rongno nugoi tini hingke tai saya oi asugoi tongoi manlia tini hingke sanani no nangsinai Nini omo buni sak hamya tai kahamna naimani jagada naki suwak kasai nungai mushawi tongnani jagada jefru noroni o musamungrongni o viral video no jefru social media o upload ungkha aproni simi buituruk turuk khenugrani sengkha jefru viral ungai thangka aproni simi hingke ang bonugoi tai tongoi manliya sayawai tai tikilia haisi nung asuna hamya sayana kahamgina nainani rungu hingke nung khoraksa borokno belaino respect khainani nangnai nung belaino respect khainani surungna nangnai piaba jungni video ni bisingdina jung nugoi mano nung baksa na nung respect khaiya baksa buidini oro rogi naijana ni bagai sak hamya naijana ni bagai no thangmani jung nugu tai serial boromjak nugu haipono khoraksa sakara juk kicha kujukti khai rang rijagmani no nugoi tamni bagai asuk joli jagoi tai tungjagoi bono rogi nayaboi buni laso teha serial rohana nangka abde ni respect abde ni kubui lama bai himani nungde sak nainai nungde hamyon hamrinai o nini ora je tomone o box rok o microphone rok aba norok bebak no subak nungoi musanani bagai sinorok aba use khai hinjak sibla bobini business no te kotor khainani bagai bo kaisa social media ni bisingtui bo kaisa YouTube channel khulogoi naka Devguru Paresh Debbarma mungoi YouTube channel kaisa khulogoi naka abo dakti no 20k plus bo subscriber karoi naka tai obini social media ni bisingti no bui bono sawai bomangkha tatal borom kha bui bini belai no fake bo romjak khabo bui nung hahai kubangmana tongo tantrik bui omotui saknai ni rok omtui kalebaro maisari mani hai jagao tu oina naya bui ni bskango lakaji bui nayo bui ni mundir bisingo sorawai no bui kahamke check up khai nayo piabani obo manja kha belai no tatal noi nungni ni YouTube channel ni bisingti no nung tatal bo manjaka tai bui no kubangma borok bo expose ro bo khlai tongo nini o tatal manjang mano tuyoi bui no warning robori oi tongo nini o tatal samung no muthakdi hayake bezal ngai hayake dalbo tui mosanai rokhnoi piaba nung nini o tatal samung no taw khona muthakya khona nung bo khoroksa tantrik te tuino nung khoroksa smartphone tuino nung samung khai tongo tai nung nugoi bo tongna nung hahai tantrik rok kubangma rogo eres khaijama rokno nung bo nugoi na tongna buini ni bagai kubangma youtuber rok no khorangti sajak dak kok borok disclosure sanai kok borok sky mb zero man tiprasa Gyan a secret life diary borok kubangma no expose rok khaikyan tai ni tatal no bor romkha haipana nung ni tatal manjangma rok no nung bebak no gosia hingke tai angbo sawoni no tatal samuro no dakti no muthak kangke belai khena sanai asuk thokai lukuroni thani rang rok sawi tongnani nangalak buino kubang borong no saka nini o tatal samung no muthakya hangke olo hangke nung problem kotoro kalai mano eba khe nung dalboti rok phano musawi mano hnoi puila hangke angbo no bisas no khaitung angbo no believe no khaitung haipano phia turuk khe nini o tatal no bebak no nukjagai phaikya nini o chuwak nunggai dance khemarok nini o bisma koloi musamarok aborok no belai khena turuk khe social media ni bisingtui viral lungai phaio turuk khe nung salsa tebo problem kotoro kalainai dakti nini o samurok no muthakna ke muthakdi nung nini income no barinani bagai tai growth khainani bagai nung kaisa YouTube channel khulokmani abo belai nini bagai hamliya tai nung belai no tatalbo manjakha nini bagai hingke hamliya tai sini bagai hingke belai no kahamungkha nung nini o tatalong no ba belai no social media ni bisingtui manjakha kubui no nini o tatalong no tabuk turuk khe manjagai phaio hingke nini oro tai customer de thangna thangya belai no nung big khari sawai thangna big khari sawai nini o business rok choli glak tai nini
oro rugi rok bo buinaijingnani bagui phailak tei nung belai no bikhari rok bo chawai thangnai. Nono ang mayala hiya motamuti nungbo jeman sakni ni joratui jeman mani to makhna haipano asuk belai no dabri kok samani abo belai no khanatok ya. Chutki phungni rima baina buini khunju bondo khaina po buini khunju chibu bis dana po buini totra bondo khaina po aboni ni ok koto koto samani o dabri mani abo belai no khanatok jaya. Hingke bab songnoro in video no nungmani yagulo chini Devguru Kaka Paresh Debbarma no ta wansuk bok kubui de rungna na fake de na bini omo bini o samung khemarok abo kubui de na fake abo norok no comment box comment kai sadi. Ang mo khoroksa Christian ya ang mo khoroksa Hindu no haipano phia nini o khoroksa sakra jugno rangkisa kujo khai rimani bai rugina ya phirogoi rahmani abo ang belai na sajagliya tai nini ok koto koto rok nini o belai na o dab samani aborok bo ang belai na sajagliya. Hingke web songnoro in video nukmani ulo bahai nangjaka comment box comment khai sadi tai in video no tebo tipra sarang na share khainani musungoi tongo hingke nung belai no in video no share khai dini WhatsApp group Facebook group ajaga rogo nung belai na share khai dini video no. Hingke web song video tini bagai asuk no haina hemala phini norok bai taiwaisa kaham kurung tangoi chini Devguru Kaka Paresh Debbarma kunu phana khaya kaham kurung rok tong khangke haina hemala phini norok bai katal video o.